Dili Institute of Technology, Kampus Rejionál Enklave Oekusi, DITCREO, sei simu estudante foun 60 iha tinan akadémiku 2022. Dili Institute of Technology Kampus Enklave Oekusi, DITCREO, loke ona inskrisaun simu estudante foun ba tinan akadémiku 2022, iha knua DITCREO, Palaban, Oekusi. Númeru estudante foun 60 ne'e sei aloka ba fakuldade rua no departamentu rua, kompostu husi Fakuldade Komérsiu no Jestaun ho Fakuldade Enjeñaria no Siénsia. Inskrisaun ba estudante foun ne'e sei halo ba faze rua. Faze primeiru hala'o iha loron 15 fulan Dezembru to'o loron 31 fulan Janeiru tinan 2022. Faze segundu sei hala'o iha loron 1 fulan Fevereiru to'o loron 28 fulan Fevereiru tinan 2022. Lamberto Salu husu ba foin-sa'e no inan-aman sira atu lalika dúvida atu kontinua estudu iha ensinu superiór ne'e. Tanba ezisténsia DITCREO bazeia ba baze legál husi Ministériu Ensinu Superiór no ANA. Hato'o ami-nia lia-menon ba estudante finalista sira no husi sekundáriu no inan-aman sira katak lalika dúvidas ho prezensa DITCREO. Katak ita eskola iha DITCREO la iha kualidade. DITCREO hakarak hatete loloos katak iha baze legál, ka hetan legalidade husi Ministériu do Ensinu Superiór, inklui ANA. Ezisténsia DITCREO hahú kedas 2002 até ohin loron. Tanba ne'e maski universidade seluk mai loke iha ne'e, maibé depois taka tanba la iha legalidade. Ne'e buat diferensa entre DITCREO ho universidade sira ne'ebé mai loke iha ne'e. Tanba ne'e mak Ministériu Ensinu Superiór sempre konsidera kampus DITCREO, kampus rejionál DITCREO, hanesan kampus ida ne'ebé hetan legalidade husi governu, liuliu Ministériu Ensinu Superiór. Tanba ne'e lalika dúvida atu mai tama iha ne'e. I DITCREO ita garante kualidade, ita iha fasilidades ne'ebé garantidu atu bele fó hanorin ka garante ba prosesu aprendizajen. DITCREO garante kualidade no fasilidade aprendizajen ne'ebé di'ak. Nia mós informa tinan ne'e DITCREO loke inskrisaun mós ba programa mestradu. Hakarak informa mós ba funsionáriu sira, ba maluk tomak Oekusi-oan ou husi munisípiu ne'ebé mak hela iha RAEOA, katak DIT, liuhusi DITCREO, tinan ida-ne'e loke daudaun inskrisaun ba programa pós-graduasaun ka baibain ita toman dehan S2. Maski S2 ne'e la'ós under DITCREO, maibé DITCREO fasilita atu bele sira ne'ebé mak hakarak kontinua estudu ba nivel mestradu ninian ka S2, bele mai tau naran. I prosesu aprendizajen ne'e, doutór sira, profesór sira husi kampus sentrál sei mai ajuda hanorin iha ne'e, no fasil ba Oekusi-oan duké hein atu bá fatin seluk, di'ak liu ba sira ne'ebé mak hakarak kontinua daudaun, bele hakat daudaun ona mai kampus rejionál Oekusi DIT nian atu bele tau naran. Tanba ida-ne'e oportunidade di'ak ba Oekusi-oan. Tinan barak Oekusi-oan sira hanoin la hatene dalan atu bá foti S2 iha ne'ebé. Maibé hanoin ho oportunidade ida DIT oferese mai ne'e, ne'e oportunidade di'ak ba Oekusi-oan sira atu bele kontinua estudu. Tuir dadus DITCREO, iha fasilidade aprendizajen sala aprendizajen haat, laboratóriu komputadór, biblioteka, guest house, kampu voleiból, kampu futsal no palku ba graduasaun. Dili Institute of Technology, Kampus Rejionál Enklave Oekusi, harii iha tinan 2002, hahú estudante 45. Atualmente, Ditcreo iha estudante ativu hamutuk 83. Husi graduandu kada tinan, pursentu 85 servisu ona, no pursentu 15 seidauk servisu. Reportajen Juliana Ranahi, Televizaun Timor Post.